Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз, базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Стыр митуард ӕмӕ зӕйтӕ кӕй рацыдысты, уый фӕстиуӕгӕн Транскамы автомобилон фӕндаг цалдӕр бон уыд ӕхгӕд. Ныр боныгъӕд фадат радта ӕмӕ сӕрмагонд службӕтӕ ӕрывнӕлдтой фӕндаг зӕйтӕй асыгъдӕг кӕнынмӕ. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй специалисттӕ бӕрӕг кӕнынц иууыл тӕссагдӕр бынӕттӕ. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ирвӕзынгӕнджытӕ ӕмӕ фӕндагон службӕтӕ сты бынаты ӕмӕ сӕ хъус дарынц уавӕрмӕ. Ныртӕккӕ нӕм уӕлвӕткон уавӕрты министрадӕй куыд фехъусын чындӕуыд, афтӕмӕй бакӕнгӕ куысты фӕстиуӕгӕн изӕры ӕхсӕз сахатыл фӕндаг байгом рог автомашинӕтӕн. Дыууӕ суткӕ ног азы хсӕвӕй фӕстӕмӕ Транскам фӕндаг ӕхгӕд ӕрцыд. Бынаты кусынц дорожный службӕтӕ. Дыууӕ боны албон дӕр сыгъдӕг кӕнынц, ныртӕккӕ дӕр джы кусы фонджы единица спецтехникӕ. Зӕйтӕджы ссӕуы, сӕ фӕстиуджытӕ сын сыгъдӕг кӕнынц дорожный службӕтӕ. МЧС сын ӕххуыс кӕны бынаты фенын байдӕм. Сырӕтты рсыдысты, кӕм ӕрсыдысты ӕмӕ сӕм сӕ фехъусын кӕнын байдӕм. Ныртӕккӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, абон бакодтой тынг стыр куыст, ӕмӕ кӕд изӕрдӕм фӕндаг хотя бы легковойтӕн гом ссӕуид. Ног азмӕ алчидӕр фенхъӕлмӕ кӕсы ӕнӕрхъӕцӕй, уымӕн ӕмӕ сӕ уырны, сӕ цард хуыздӕрырдӕм кӕй фӕивдзӕнис, йемыдзаг кӕй уыдзӕн алыгъуызон диссаджы цаутӕй. Фӕлӕ уӕддӕр иуыл амондджындӕр цауыл нымад цӕуы адӕймаджы фӕзынд адонимӕ. Ӕмӕ ахӕм амонд азы райдиан йӕ мидбыл фӕхудт не мбӕстаг цалдӕр бинонтӕм. Уыдон банысан кодтой дывӕр бӕрӕгбон Ног аз ӕмӕ сӕ чысыл хъӕбулты райгуырд. Сабиты ныййарджытӕн нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы номӕй загътой арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ сын бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Абон гуырӕн хӕдзармӕ фӕуазӕг сты президент администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы хӕдивӕг Тыбылты Алан ӕмӕ президент ӕххуысгӕнӕг Плиты Алан. Уыдонӕн уыд сӕрмагонд хӕслӕвӕрд бӕстӕ сӕргълӕууӕджы номӕй раарфӕ кӕнын ӕмӕ лӕвӕрттӕ бахӕссын амондджын ныййарджытӕн. Афтӕ ма сыл лӕвар ӕрцыдысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ алкӕмӕн дӕр 5 000 сомы. Абон нӕ паддзахады президент Гаглойты Алан Эдуарды фырты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ ӕрбацыдыстӕм ардӕм ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕй рӕсугъддӕр, уымӕй хуыздӕр хӕслӕвӕрд нӕ вӕййы ӕмбойдӕуы. Куыд ӕй зонут, афтӕ нӕ Ирыстоны, Хуссар Ирыстоны райгуырдис ацы ногазон бонты цыппар хъӕбулы. Дыууӕ чызг ӕмӕ дыууӕ лӕппу. Алкӕмӕн дӕр нӕуи тынг ӕхсызгон у, нӕ паддзахады президент алы хатт дӕр йӕ хъус дарын байдайы ахӕм хъуыддӕгтӕм ӕмӕ нын абон хӕслӕвӕрд и ӕмӕ сын раарфӕ кӕнӕм, сӕ лӕвӕрттӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм. Бӕрӕг куыд у, афтӕмӕй Хуссар Ирыстоны 2026 азы фыццаг ноггуырд уыд чызг. Сывӕллонӕн йӕ уӕз у 3 килограмм 110 граммы, ӕмӕ дӕргъ та 52 сантиметры. Амондджын ныййарджытӕ сӕ чызгыл сӕвӕрдтой ном Вероникӕ. Дорогая Корделия, поздравляем тебя с наступившим новым 2026 годом и поздравляем с таким замечательным событием, рождением в первый день Нового года такой замечательной девочки, 300. И от имени президента нашей республики дарим тебе вот такой подарок замечательный. Еще цветочки. И желаем, чтобы твоя дочка росла здоровой, счастливой, и чтобы ты чаще приходила к нам за пополнением. Ныртӕккӕ гуырӕн хӕдзары ис цыппар ноггуырды, дыууӕ чызджы ӕмӕ дыууӕ лӕппуйы. Уыдон райгуырдысты ног азы. Ныййарджытӕ райгондӕй баззадысты ахӕм хъусдардӕй. Представляете, какой она герой. И она прошла, правда, через многое, чтобы родить такого замечательного мальчика. В общем, с Новым годом она очень приятно. Спасибо вам большое. Ныййарджытӕ бирӕтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц рафыссынмӕ, цӕмӕй сӕ чысыл хуртимӕ райдайой ног ӕмӕ амондджын цард. Кристина, у тебя такой прекрасный праздничный день, когда ты сегодня выписываешься, родила замечательного мальчика для нашей республики. И от имени нашего президента мы дарим тебе вот такой прекрасный, замечательный подарок. Спасибо. Спасибо большое. И, пожалуйста. Спасибо большое, очень приятно. С Новым годом, алкӕйдӕр нӕ зуд. Хуыцау фӕрсынӕн бирӕ сывӕллӕттӕ райгуырдис, цыппор сывӕллонӕй фылдӕр. Под конец года, в начале года уже. Это очень хорошо. И с Новым годом! Всем здоровья, всем счастья! И желаем, чтобы ребенок рос здоровым и счастливым на радость тебе, папе, чтобы радовал и не только вас, но и всю нашу республику. Тыбылты Алан ма ног азы арфӕтӕ ракодта Ирыстоны кӕстӕртӕн се ппӕтӕн дӕр. Хосы хъӕбулты номӕй мӕ фӕнды Ирыстоны иуылдӕр, стӕй иттӕг хъӕбултӕй цы уыдонӕн раарфӕ кӕнын. Сӕ бинонтимӕ иумӕ алыхатт дӕр амондджынӕй, зӕрдӕрухсӕй, ӕнӕнизӕй цы ссарой, мӕ зӕрдӕ уын уый алы бинонтӕн дӕр зӕгъы, ӕмӕ уын ӕй Стыр Хуыцау раттӕд, амондджын ут иуылдӕр. Йӕхи рады президентӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы сӕйраг дохтыр-гинеколог Санахъоты Тамила дӕр. Хочется сказать огромное спасибо президенту нашей республики, который подарил и показал, насколько важны наши родильницы для нашей республики, благодаря которым у нас увеличивается количество детей. И в этом году, в ночь с 31 на 1, у нас родилось 4 детей. 2 мальчика и 2 девочки. Малыши прекрасно себя чувствуют, мамы тоже в удовлетворительном состоянии. Скоро пойдут на выписку через 2-3 дня. 2025 ӕмӕ 2024 азты фыццаг куырдтӕ та уыдысты лӕппутӕ. Чызджы райгуырдӕй нӕ фыдӕлтӕ дзырдтой, аз кӕй уыдзӕн сабыр ӕмӕ бӕркадджын. Махӕн дӕр сын нӕ зӕрдӕ зӕгъы, цӕмӕй хъомыл кӕной сыгъдӕг арвы бын. Четкъуты Регина, Медойты Ринат, Рсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Сӕ архайды ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ ног аивӕдты скъола ног азмӕ бацӕттӕ кодта йӕ фыццаг концертон программӕ. Майя Четионы рдыгӕй ӕппӕтдӕр арӕзт ӕрцыд, цӕмӕй ирон кафты рӕсугъддзинадӕн ӕмбӕлон аргъ скӕной аивадуарзджытӕ гом урок рӕстӕджы. Рӕзгӕ фӕлтӕр национ кӕфтытӕй дарддӕр сыххӕст кодта нырыккон хореографион номыртӕ дӕр. Сценӕмӕ кӕсджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ахмат Кадыровы номыл ног аивӕдты скъола ауагъта йӕ фыццаг гом хореографийы урок. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты ахуыргӕнджытӕ, ныййарджытӕ, культурӕйы министрады минӕвӕрттӕ, сӕ сӕргъ министр Зӕгъойты Рада, афтӕмӕй. Хайад дзы истой астӕуккаг ӕмӕ хистӕр кары къордтӕ, 40 ахуырдзауы онг. Бацӕттӕ кодтой хъӕлдзӕг концертон программӕ. Мадзал равдыста ахуырдзауты бӕрзонд дӕсныйад, алы змӕлд дӕр стӕй ирон хореографион традициты рӕсугъддзинад. Традицион кафтытӕй уӕлдай ма ӕвзонг артисттӕ равдыстой нырыккон хореографион номыртӕ дӕр. Скъолайы директор республикӕйы адӕмон ахуыргӕнӕг Майя Четионы ныхӕстӕм гӕсгӕ гом урочы сӕйрагдӕр нысӕнттӕй сӕ иу уыд хистӕр ахуырдзауты ӕнтыстытӕ равдисын ӕмӕ кӕстӕр къорды разӕнгард кӕнын. Махӕн нӕ нысан уыдис уый, кӕстӕр фӕсивӕд бакастаиккой хистӕртӕм костюмты мидӕг куыд кафынц, сӕхи куыд дарынц, мӕ стӕй дарддӕр афтӕ кусы уыдон дӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕмӕ уӕлдай фӕцыд, хъомылгӕнинӕгтӕ сӕхӕдӕг цы номыртӕ бацӕттӕ кодтой, уыдон. Ахуыргӕнджытӕ саргъ кодтой скъоладзауты хъӕппӕрис ӕмӕ фыдӕбонӕн. Бакуыстой сӕлӕтӕ сӕхӕдӕг сусӕгӕй. Мӕнӕ равдыстой се бон цы уыди, уый. Тынг райгондӕй баззадтӕн. Сывӕллӕттӕ сӕхи фӕндӕй кусӕрттӕ кодтой сӕхи, се мбӕлтты ма мӕгъзӕрдӕ барухс кодтой ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уый хабар кӕсыди, сӕхӕдӕг сӕхи сӕдӕр кӕй фӕнды, уым ӕрмӕст махырдыгӕй бузныг нӕ мӕнӕ абон ис нӕ зӕгъын. Майя Четионы ныхӕстӕм гӕсгӕ скъола дарддӕр дӕр фӕнд кӕны ахӕм мадзӕлттӕ уадзын, цӕмӕй ӕвдисой ахуырдзауты ӕнтыстытӕ ӕмӕ хъусдард аздахой аивадмӕ. Программӕйы кӕрон хистӕр кары ахуырдзаутӕ раарфӕ кодтой кӕстӕртӕн ӕрбалӕугӕ ног азы цытӕн ӕмӕ сын балӕвар кодтой адджинӕгтӕ. Гобозты Агуындӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Ирон ӕмӕ дунейы композиторты уацмыстӕ, афтӕ ма нырыккон ӕмӕ классикон музыкӕ. Фыццаг музыкалон скъола хатдзӕгтӕ сарӕзта ивгъуыд ахуырадзӕн. Ӕвзонг музыканттӕн алыварсонӕй раргом сӕ курдиат, кӕд бирӕтӕ фыццаг хатт рахызтысты сценӕмӕ, уӕддӕр. Концертӕй райгондӕй баззад нӕ исӕн къорд дӕр. Фыццаг музыкалон скъолайы уагъд ӕрцыд кӕронбӕттӕн концерт, кӕцы ссис нысаниуӕгджын культурон мадзал ахуырдзаутӕн, ахуыргӕнджытӕн, стӕй скъолайы уазджытӕн. Ацы традицион мадзал хатдзӕгтӕ скодта ахуыры азӕн. Ӕвдыст ӕрцыдысты фидӕны музыкантты лӕмбынӕг куысты фӕстиуджытӕ. Концертон программӕйы уыд алыхуызон жанртӕ ӕмӕ стильтӕ. Зӕлыдысты ирон ӕмӕ ӕппӕтдунейон композиторты уацмыстӕ, классикон музыкӕйӕ нырыкконы онг. Алы номыр дӕр уыд лӕмбынӕг цӕттӕгонд ӕмӕ ӕвдыста ӕххӕстгӕнджыты индивидуалондзинад. Очень приятно, что вы пришли, нашли время и пришли на наш концерт. Думаю, что вы оцените нашу работу. И вам будет приятно смотреть, как выступают ваши детишки. И наши детишки тоже. Ӕвзонг музыканттӕн кӕронбӕттӕн концерт уыд сӕ профессионалон рӕзты ахсджиаг къӕпхӕн. Архайджытӕй бирӕтӕ фыццаг хатт ралӕудысты адӕмы раз. Уый та домдта канд музыкалон арӕхстдзинад нӕ, фӕлӕ ма сценӕйыл дӕхи куыд дарай, уый дӕр. Ныхасгӕнджытӕ равдыстой инструменттыл сӕ дӕсныйад. Ахуыргӕнджытӕн уыд сӕрмагонд нысаниуӕг концерт бацӕттӕ кӕныны хъуыддаджы. Ӕххуыс кодтой ахуырдзаутӕн сӕ техникӕ фӕхуыздӕр кӕнынӕн ӕмӕ ӕнӕхъӕн азы дӕргъы сӕ сфӕлдыстадон гӕнӕнтӕ раргом кӕнынӕн. Ахӕм мадзӕлттӕ разӕнгардгӕнӕн сты дарддӕры рӕзтӕн. Концертмӕ ӕрбацыдысты ныййарджытӕ, хӕлӕрттӕ ӕмӕ музыкӕуарзджытӕ. Артисттӕн сӕ хуыздӕр хӕрзиуӕг уыдысты сценӕмӕкӕсджыты дӕргъвӕтин къухӕмдзӕгъд ӕмӕ сыгъдӕгзӕрдӕ ӕнкъарӕнтӕ. Мадзал ныууагъта ӕнӕфӕцудгӕ тӕлмӕнтӕ ӕмӕ уыд ахуыры азӕн ӕмбӕлон кӕрон. Хуриты Дарья, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕртыккӕгӕм январы нӕ бӕстӕйы боныхъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй ӕртӕ ӕхсӕвы 8 градусы уазал. Ивгӕ уыдзӕн Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй иу ӕхсӕвы 8 градусы уазал. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 7 градусы уазал. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 0 ӕхсӕвы 7 градусы уазал. Ивгӕ уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 0 ӕхсӕвы 7 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр нысан кӕнут рӕсугъд бӕрӕгбонтӕ ӕмӕ хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ.